Merhabalar dostlar. Hepinize yaylada, kırlarda yürüyüşe çıktık. Annemle birlikte inşallah kantaron otu toplayacağız. Bulabilirsek bu civarlarda daha önce çok vardı. Burası Kahramanmaraş Andırın ilçesi Çığışar köyü Savungözü mevkii. Böyle bir ortam bu şekilde. Etraf yeşil. Böyle güzel bir ortam var. Annemle birlikte toplayacağız. İnşallah bulabilirsek. Biraz da zorluymuş burası. Hemen yanı başımızda da kiraz bahçesi var. Kiraz bahçesinin içerisinden şöyle geçip devam edelim inşallah. Bu sene yağmurlar da bol yağınca etraf çok yeşil. Evet dostlar, kantonu aramaya devam ediyoruz. Bu bölgede annem olduğunu söyledi. O da mı gidelim ha? Evet, bu çiçeklerimiz de, yonca çiçekleri de mor, çok güzelmiş ana. Evet. Ha, bak kantonlar burada maşallah, görüyor musun? Sarı sarı kantonlar burada. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. anam bıçakla topluyor. Aslında şöyle tırnakla da kırılır ana herhalde ama bıçakla daha kolay oluyor. Tabii. Değil mi? Bıçakla daha olur. Evet. Dostlar şu şekilde şöyle tırnağımızla kırmak gerekiyor. Yoksa köküyle birlikte gelme ihtimali var. Biz tam var ya, madenin olduğu yere gelmişiz ya. Burası tam yuvasıymış. Böyle. Her tarafta var, her tarafta var. Şöyle her yerde var. Böyle sarı sarı bir çiçekleri var. Kanton otumuzun. Ve çok güzel de kokusu var. Evet, burada da bol varmış ana. Çok. Sen Bu neden bu tarlanın sürülmediğinden var. Bu tarla sürülse bunu sürecek. Sen yerini bilir misin maşallah ya. He. Şimdi dostlar, tabii ki büyüklerimiz bu tür otların nerede yetiştiğini bizden daha iyi biliyorlar. Geçmişte çok görmüşler, buraları gezmişler. Hangi ot nerede yetişir? Onlar bu işin piri maşallah. Vallahi bu kadar bulacağımızı da bilemedik aslında. Ben torba almayı düşündüm aslında da. Gördüğümüz gibi bu bölgede çok. Şu aşağı taraflarda da var. Ha, hatta yukarı taraflarda da varmış ya. Evet. Şu bölgede de var bir miktar. Şurada. Ben onu yukarıdan hiç yukarıdan açıp topladım da kötü yukarı. Bir şu esasen bunun şuraları lazım adama. Şuraları var ya. Buralar lazım. Şimdi buraları şöyle
Şöyle sıktığım zaman buradan bak güzel şey çıkıyor bak. Boyası çıkıyor. Ha, resmi boya çıktı abi. Evet. Şimdi biz bunu dostlar biz bunu topladıktan sonra bunun yağsını çıkaracağız inşallah. Kavanozda güzel bir şekilde yağsını çıkaracağız. Onu yaparken de inşallah tarifini de sizlere veririz. Şimdilik toplamaya devam edelim inşallah. Zeytinyağına koyacağız. Evet, zeytinyağına koyacağız kavanozun içerisinde. Kavanozun içerisinde inşallah böyle çok güzel bir rengi oluyor. Kırmızı. Sanki şey gibi böyle nar çiçeği gibi. Çok güzel bir rengi oluyor. Şimdi dostlar bu gördüğümüz kantaron sarı kantaron olarak geçiyor. Bunun bir de beyaz olanı var. Beyaz olanı bizim bu bölgede çok fazla olmuyor. Daha farklı bölgelerde beyaz olan da var. Bizim bu bölgede dediğimiz gibi sarı olanı var. Bu sarı kantaronumuz çok faydalı bir bitki. Özellikle zeytinyağıyla biz bunu kavanoza koyduğumuzda şifasından da özellikle bahsedeceğiz. Sarı kantaron özellikle kanlı yaraya çok iyi geliyor. Yanıklara da iyi geliyor bildiğim kadarıyla. Doğru mu ana? Doğru. Ayak mantarına birebir. Evet. Birebir ayak mantarına çaldığın zaman şöyle bir şey ezilse ayağına bir şey düşse. O yaraları hemen o ağrılara dindiriyor. Doğru. Ezilme, burkulma gibi durumlara da iyi geliyor. Ama benim eskiden beri tecrübe ettiğim faydası şu. Özellikle eğer ki bıçakla veya herhangi bir kesici, delici aletle yaralanma olursa o taze yaranın iyileşmesi için tam bir şifa. Bunu önceleri buna kanlı yara otu derlerdi. Evet bizim bu bölgede zaten doğru. Kanlı yara otu derlerdi. Bunu şöyle diyordun da dedi eğer bir yerine bir şey olduysa ya bir şey keski ya bir bıçak kestiyse diyordun da vurdun muydu çok iyi gelirdi bak. Evet. Kanlı yara otu derlerdi. Doğru. Aynen. Osmanlı döneminde savaşta kılıçla yaralanan askerlere de bu ottan kullanıyorlarmış. O yüzden de aynı zamanda kılıç yarası otu olarak da geçer. Öyle bir ismi de var. Ama bizim bu bölgede aslında kanlı yara otu olarak biliniyor. Yöresel ismi aslında budur. Romatizmada da kullanıyor. Romatizma olan ağrı yerine sürülüyor. Mesela ineklerin biciği böyle dediği bezlenirmiş, şişermiş. Ben o ineklerin biciğine öyle çalıverdim miydi? Hemen o şişi kayboluyor bak. Evet. Bu aynı zamanda çayı da yapılıyor. Çayını da içebilirler. Özellikle romatizması olanlar, hatta mide sorunu olanlar bile bildiğim kadarıyla bunu kullanırlarsa şifa buluyorlar. Fayda buluyorlar. Bir de böyle hususu zeytinyağına içine koyup bunu tertemiz içmelik de yapıyorlar bunu. Onu zaten inşallah biz öyle yapacağız, tamam mı? Onun tarifini de verelim inşallah izleyicilerimize. Bizim burası yüksek bir bölge, yaylalık bir bölge. Yaylalık yerlerdeki kantaron diğer yerlere göre daha doğal, daha faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Kahramanmaraş Andır'ın Çığışar köyü mevkii burası. Birader kolay gelsin, hayırdır inşallah. Hayır birader, sağ ol. Ne yapıyorsun? Bahçe söyleyeceğim. Bahçe mi sulayacaksın? İyi, kolay gelsin bakalım. Bunu şöyle soğuk verirlermiş. Kuanozun içine kullarmış kuanozun içine. Hiç bunu öyle bir boyası çıktı mı alırlar atarlarmış. Öyle olması gerekiyor. Çiçeklerle birlikte, hatta sapıyla birlikte kavanozun içerisine atıyorlar. Rengi çıktıktan sonra bir süzek yardımıyla süzüp, tamam mı? O tortu atılması gerekiyor. Zaten birazdan da biz onu yaparken tarifimizde vereceğiz. Bıçakla çok kolay oluyor ya.
Çok olmasa ben duramam oğlum, ben ellerim hep çatlayıp yarılıyor. Ben ne diyorum çok olmasın. Zaten ben ineklerim için devamlısında da ineklerim ayağım dolaşsam ne yiyeceğim ki mecbur keseceğim için. Efendim de düştü de. Allah zorluk varmış böyle. Ne diyorlar bunlara? Bunlara er kurtaran derler. Bunların ismi er kurtaran. Beyaz veya sarı öyle mi? İkisi de er kurtaran. Biri beyaz, biri sarı. Bunu mide hastalığına iyi geliyor diyorlar. Hani bunu içtiğin zaman, ayran çayını içtiğin zaman mideye iyi geliyor diyorlar. Ne demek lazım burada? Şimdi bunları toplayalım. Ne saçmalıymış Allah Allah. Ha bak mübareğe baksın ya. Maşallah çok güzel olmuş ya. Bu özellikle böyle dere, çay kenarlarında öz olan yerlerde daha yaygın oluyor ben gördüğüm kadarıyla. Su kenarlarında. Evet, su kenarlarında. Daha farklı yerlerde de yetişiyor ama biraz cılız oluyor. Böyle bu tip bahsettiğimiz yerlerdeki daha gür oluyor. Burada da değişik başka çiçekler de varmış. Ana neymiş onlar? Bunlara gelin eli derler. Bu gelin eli. Oo. Bu yenir de bunun şöyle tezesi çok güzel olur. Yeni bunun tezesi. Çok güzel olur. Gelin eli derler buna. Bak şu mübareğin kırmızı çiçeğine bak. Ama tam açmış ya, olgunlaşmış, dökülüyor. Kendi kendine dökülüyor ya. Bir kısmı açmış, bir kısmı zaten tamamen dökülmüş zaten. O diğerler öyle. Tohum olmuş zaten. Baksana. Bak. Bak duruyor bak. Bir kısmı duruyor, bir kısmı da tohum olmuş. Bak bu üstteki de tohum olmuş. Maşallah ne güzel çiçekler var böyle türlü türlü ya. Maşallah, maşallah. Ya Rabbim. Ne güzel nimetler vermiş böyle. Deve dikeni var. Bu gördüğümüz derenin etrafında çok sayıda kantaron otu var dostlar. Evet dostlar. Bir de oğul otu bulduk. Bu otumuz ne işe yarıyordu ana? Kalbe iyi geliyor. Kalp sıkıntılarına. Tansiyonu düzenliyor değil mi? Düşüyor tansiyonu. Vallahi tansiyon herhalde düşürüyor herhalde. Faydası oluyor ne dostlar. Evvel ben bunu çok kullandım. Ameliyattan önce. Uğur otunu çok kullandım. Kalp sorunu olanlar diyorsun bunu kullanabilir. Kullanabilir he. Dik tut dik. Ha. Aşağı kenara tut. Oğul otumuz da bu. Tamam. Evet dostlar. Kantaron otumuzu topladık. Bu arada başka otlar da bulduk. Oğul otu denen bir ot da bulduk. Şu anda kantaron toplama işimiz bitti. Güzel bir şekilde kantaron yağına dönüştürürsek güzel olacak inşallah. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet dostlar, kantonumuzu toplayıp geldik. Kantonumuzun şu anda yağsını hazırlayacağız. Kanton yağı hazırlayacağız. Neler lazım? Kantonunu zaten topladık. Kavanoz lazım. Yeterli sayıda. Bizim burada çok topladık. Kucak kucak topladık. Yeterli sayıda kavanoz lazım. Aynı zamanda zeytinyağı lazım. Bu şekilde. Bu tabii ki fazla. Şimdi kantonlarımızı kavanozun içerisine koyacağız. Şimdi topladığımız kantonların biz özellikle bu çiçek kısımlarını koparıp kavanoza koyuyoruz. Zaten aslında kırmızı rengini veren bu çiçek kısmı. Ancak dal kısmında kullanabilirsiniz. Tamamını koparıp içine koyduktan sonra üzerine yağ eklediğinizde zaten zamanla kızaracak bu zaten. Ama biz hızlı olsun diye dal ile uğraşmamak için sadece çiçek kısımlarını koyuyoruz. Taze kısımlarını koyuyoruz. Uç kısımlarını koyuyoruz. Bir de yeterli miktarda olduğu için. Yani bir de elimizde bol bol var dediğin gibi. Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı tamamladık. Biz şu anda 3 tane kavanoz yaptık. Şimdi kavanozumuza zeytinyağı koyacağız. Miktar sorabilirler ama bu göz kararıdır. Yani çiçeklerimiz tamamen yağın içerisine girecek şekilde olması yeterli. Şu anda olduğu gibi. Hava alıyor gördüğün gibi. Hava alınca da iniyor. Evet, içinde çünkü hava oldu. Şimdi bunları kapaklarını kapattıktan sonra güneşe koyacağız. Bir süre güneşte bekleyecek. Rengini o şekilde alacak. Evet dostlar, şu anda kavanozlarımızı tamamladık. İçerisine koyduk. Yağımızı ekledik. Şimdi bunları kapağını kapattıktan sonra güneşin altına koyacağız. Güneşte 3 gün bekleyecek. 3 gün sonra serin bir ortama alacağız. Çok fazla ışık almayan serin bir ortama alacağız. Burada yaklaşık olarak 40 gün kalacak. 40 gün sonra içerisindeki tortları, yani kanton otunun tortlarını, dallarını süzüp kullanmaya başlayabilirsiniz. İsterseniz bunu direkt içebilirsiniz. Bu kantonumuz mideye iyi geliyor. Açık yaralara iyi geliyor. Romatizmaya iyi geliyor. Romatizma için çayından faydalanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunu bir yemek kaşığı içerek o şekilde de şifa bulabilirsiniz. Bağışıklığı güçlendiriyor. Ağrıyan yerlere sürüldüğünde ağrıyı kesiyor. İncinmelere iyi geliyor. Burkulmalara iyi geliyor. Özellikle açık yara varsa açık yaraları iyileştiriyor. Hatta açık yaranın izinin kalmasını da önlüyor. Böyle çok etkili bir bitki. Yine aynı şekilde yanıklara iyi geliyor. Şifa olsun inşallah. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.